Улуу Кыайыы 75 сылыгар аналлаах нэһилиэк тэрилтэлэрин иккэрдигэр ыытыллар хоһоон күрэҕин салгыыр Болугур орто оскуолатын коллектива. Күннүк Урастыырап Сэрии уонна сэрииһит поэматыттан. Халлаан наҕыл баҕайытык хаардаан намылытар, тыала суох уу чуумпу, тыа хонуу иһиллии иһийбит. Ис-иһиттэн дьикти, сүрэҕи-быары наскытар итии күһүҥҥү күннэр нуһараҥнара буолбут. Суох, бу үчүгэйинэн дуоһутан үөһэ тыыннарар бүтэй бүччүм олох бүрүүкээбэтэх сирэ, күн-түүн өлөрсүү сатата өрө күүрэн өрүкүйэр хааннаах илбис иэнигийэн хабыр кыргыһыы кытыастар. Эмискэ тэргэннэр эстэр тыастара сири титирэттэ дьиэгитэн дьирилэһэн бардылар. Үөрэтин курдуктуу өрө күүрэн күрүлээн нөҥүө саҕахтарга дүһүргүү сүүрдүлэр, дьүрүлүһэн сүттүлэр. Эмиэ сэрии силлиэрдэ, эмиэ сата тардылынна. Өстөөх үгүс күүһэ үлтүрүйдэр даҕаны, өлүктэрин үрдүнэн өрүүтүн үөһэ кимнэ. Үөһээнэн самолета дирбийдэ, аллараанан тааҥката ньиргийдэ. Бааһырбыт байыаһы сүгэн, дуолан чугуйан испитэ. Иннэ-кэннэ тула өттө эргиччи эстэн, дэлби тэбэн, туман өрүкүйэ турара. Ийэ-хара көлөһүнэ иэнинэн устара. Уҥуохтара хардастан улук буолан хаалара. Оччоҕо кини олус ыксыыра. Хас бөссүөк сири барытын бэйэтинэн мээрэйдээн, халбарыйдар халбарыйан доҕорун сүкпүтүнэн дуолан дьулуһан испитэ. Өстөөх көтөр ааллара үөһэнэн сутурута түһэн, өй-мэй тулуйбат өлүү уйулҕанын тардан, бокуойа суох буомбаны куталлар. Кэтэҕэ сүнньэ доргуйар тииһэ тииһин охсор дэлби тэбиилэрэ окуопа баттыы сиҥнэн дуолан өлө сыспыта. Оо, сор эбит, ол сыттаҕына кимэн киирэр өстөөх киппэ тимир тааҥката кимиэллээхтик кирбийэн, төбөтүн сиигин үрдүнэн түөһүллэн тиийэн кээлтэ. Хайдах гыныай, ханна барыай, халбарыйбат хатан ыйаах хаайбыт эбит буоллаҕа. Дьикти кыылы кытта дуолан соҕотоҕун туруулаһар күнэ үүннэ. Уматыктаах бытыылкатын уунна ууммутунан хараҥаҕа балыйтаран, хадьы саҕыллан биэрдэ. Таан көрбөккө, таһынан ааһан истэҕинэ тобуктуу түһээт, быраҕан көрбүтэ, дубук туттан, бытыылкатын сыыһа барда. Иккиһин элиттэ, эмиэ мэлийдэ. Таптылар быһыылаах, уотунан кытыастан таат тохтоон хаалла. Икки-үс фашист иһиттэн ойон таҕыста, иннилэрин хоту иирбиттии ыттылар. Туолан дьэ дубук туттубата, ол дьону охтортоон түһэртээтэ. Илин саҕах кырыытыгар им төлөнө охсуллуута, дуоланнаах куораты тулалаан, кута уоту аһаннар, ураа хаһыы ньиргиэн, уордаах түгэн дирбийэн, немец туппут кириэппэһин дэлбэритэ тэптэрэннэр, тимир тиһик мэһэйдэрин төлө көтөн киирбиттэрэ. Хоһоон күрэҕин салгыырыгар ыҥырабыт Колосок уһуйаан коллективын.